Niin, ehkä mängijät peli on lönke. Ajaa. Rutu. Niin, löpä. Niin. Lähä rauhallikot tähän. Niin, nyt sä opet sen selkä päälle. No, on raske vä? No, pole selga. Aga vaata, ta jõuab järgi kohe. Võtab praegu võidu. Nii. No, opa! Aga nüüd, ma aitan siin. Ei! Näe, võtta see pall. Asja. Mine, mis sinna. Võtta, saad ikka. Kätte. Käed lähevad siit välja. Palli poisid, aidake, palun Tarsal. Tarsal on jalad ühikesed. Ta praegu viskab, oota. Mine tee asi huvitavaks, ruttu mine teis poole. See on multipildur, ilma jalgadest inimene. Vaata, ta jõuab järgi sulle, ta viskab sisse, mida pärast su praegu. Palli poisid, aidake! Ma ei tea, nüüd ma olen esimest korda vahe, kus olen teed. Kus me võidu anname? Võidime jooks. Kali, ema tuleb pärast lauarest läbi. Aine, anname. Võta emale ka. Sinuga räägime siin. Tule siia, ma annan sulle selle IT-kaardi. Ja sa saad Troika restorani minna, jah. Teeme aplausi kõigepealt väiksele poisile ja meie võitele ka siis, kes läheb restorani.